CEM Tuliram Ronghang ingpu pidunsi ingdeng 47 Karbi Riso Nimso Rong Aje pini pen pangchengpon tanglo. DGC Union Body Election along kongchunbang arpu kachepahaidun Krishna Rongpi aphan karcho. Kopai kelangno pen Dakiram Singnar Karbi Youth Festival along paledun longledetlo. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi, non arju-ik tha birta angton pen. KYF katalon isek ase kethe pen kataram ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen nampisi KCS aphan pajirponpo pusi kangpu amei along alohi sarpo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lamchak chipipon. Karbi Youth Festival lake kedamtang ningkan 1974 aningkan Diphu Rongnihang Karbi Club pen pangchengponsi puthot kethirthip apharman kedamtang ningkan 1974 aningkan pen Diphu Taralangso alongsi pamanponlo. Meiphu, Karbi Farmers Association, Meiphu, All India Karbi Students Association, Meiphu, All Assam Karbi Students Association, Meiphu, Karbi Film Society, Meiphu, Karbi Indigenous Youth Association, Meiphu, Karbi Rubber Growers Association, Meiphu, Karbi Youth Development Organization, Meiphu, All India Students Association, Meiphu, Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad, Karbi Anglong Unit. Laso ateng pen dambom vangbomsi angbong malom ke inut banghini rat chari asong japo atum jutang anatthuta rat chari atomon along kapalutpon chok ajok Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ta thirengjeng mate morin sang asonsi nangmandetlo. Bonta kedobom Karbi Anglong Autonomous Council Tuliram Ronghang abang jutang jubat anatthu ke rat chari anatthu palutpon nangne pu matha parsikponsi kedamtang ningkan 2016 aningkan pen ke party lapen dhorom chipupe pin pen talonpon rapetsi puthot kedamtang pen ansose Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon alir alon padopon thulo. Bangphu bangphi don aphan sitame neli ahin pen ingdeng 47 Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini neli non neli karjap lake Hemphu Mukrang Rasinja Aklam alongsi neli arjap-iklo. Lapen nanglitum thek-ik longji neli aphi along sitame ongdung arat atum kangni karjap alanglitum Jambili Athon, Cheng Muri Tongpo alanglitum chot kraisi pindeng sumpot alir alon pensi alanglitum arjap-iklo, alanglitum ke kaprek kaprek ahavar amei pen nangkachedongdun atum. Rong kedong sitame do-iklo, ladak Taralangso mate Karbi People's Hall alanglitum kevang-iklo, nangkele-iklo. Atumi dik sinai le, atumi sinai le, lapen first gate nangkelut ta, lasi ekdom aphrang ason kalilo mane non akimi update thulo, bahut langmesenlo, lasi ansose palangme phone thuji aphan, Karbi atum ansose update thunai aphan chuni. Kacheprek ke penang abang ke ason do-ikpik, lapen te langmepik, yang penang abang ke. Lasonsi CEM Tuliram Ronghang Karbi Youth Festival along chejokdunlo pu pen pining an ningkan throk angbong Taralangso araje pachelarpon phitsi non abangke North East India along chot kali, Bharat adangpi along isi arong aje katalon adim kemenei lapen kachethangnei pusi nongnam pachethangdunlo. Pini ingdeng 47 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon kechengsi arni adap porphai 10 pen havar Karbi Riso Nimso Rong Aje atum pen rong ketong pangchengponsi sai angdeng ateng pangchengponlo. Sai angdeng ateng kangpu amei chengche aphrang KCS ameiphu Chandra Sing Kro pen song alama ingthurponsi kachopha alohi sarpo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, manpeng alohi MP Horen Sing Bey, Karbi Recho Ramsing Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Longki Timung, lapen Karbi Lammet Amei ameiphu Hidinath Rongpi atum pen danglok kedo-an Karbi Anglong Autonomous Council EM, MAC lapen jutang kachinghon kethe kiding arat atum ta chetongdunsi ardi pidun untilo. kangpu amei along alohi sarpo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lam kejai pon ateng ke Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji aphan penang an kasiksak do. Lasi kevangjilang arni pen ke kapajoi keji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kuti 1 hok ponsi lakh 50 abang ke KCS mate Tirikam Amei atum arideng si piponpo pusi pangdak pon. Penke EM akehai Madhurjya Dhekial Phukan do pulote arju-iknon, lapen Prodip Diphusa EM akehai do, arju-iknon, lapen ke EM akehai Lunsing Teron, lapen puhe papa arju-iknon, lapen Lunsing Teron aphan ta puhe papa arju-iknon, laso aphi ke Karbi Anglong District along Deputy Commissioner Chandra Dhwaj. Laso angbong pen kevangjilang aningkan pen ke kehang kataram kejoi keji aphan ta ase kethe akor Karbi Anglong Autonomous Council pen nampi ponsi KCS arideng kethirthip aphan piponpo. Lapen Taralangso avaikang along KCS akhei adat keraikom thipthekji aphan CCTV camera sitame piponpo puta CEM Tuliram Ronghang lamchak chipi ponsi kangpu amei mesen pen pachun ponlo. News report Diganta Teron pen camera person Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. Langhin constituency arlo Ruva Rongpi arong pen Langhin Yuva Morcha atum pen ningkan 2021 pen 22 abaha apharman Diphu Government College along kongchunbang arpu kachepahaidun Krishna Rongpi aphan karchopon. Kedamtang Arkoi niphai 15 arni adap porphai 9 malom pen kepangchengpon bangso karcho amei rong asar Ruva Rongpi ahem along pamanpon. Labangso karcho amei along Ruva Rongpi arong lapen Langhin Yuva Morcha atum patirpi ponsi bangso karcho asai dengpon. Ahoklo, neli Diphu Government College along neli sitame penang chepatedun pen neli Diphu Government College along che-asaidunlo. Neli haladak keklem damji abang ke lapulo. Nelitum college along non pusitame college field along gate ave lapen college arlo lang is joijun kruk nang alang ave. Lapen penang an akesung do, lapen hala auditorium arlo penang an kangni ase hai sitame penang an akeheno dolo. Lapen science block ana sitame penang an practicals ahormu keheno, chemistry pen danglo, physics lahai practicals kelongdundede la kepaphidun nangkok titi penang an students atum akesung do. Lasi neli lahai thekdam along pen isi kachijinso nelitum Diphu Government College along lo charli rapet korte ingjir do-an atum aphan sitame kachijinso pen thekdam alongsi neli tame jesa pu chepahaidunlo, lasi neli lahai abang keklem pon-ik vekpo, lasi atum ke neli nangkepon-ik vekpo. Karcho amei along alohi sarpo aman pen Langsomepi BLCC Chairman Sarthe Sing Rongpi, Yuva Morcha ameiphu Dhoniram Rongpi pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. Bangso ahut non hetjong DGC Union Body election ahut kongchunbang arpu kachepahaidun Krishna Rongpi non aphan archo ponsi aning pathedun. Pining 2021 lapen 22 abaha aphan bangso DGC along kedo-an asai keklem pon pameji aphansi sai dengponpo pusi alangli pen ningjepon. DGC along lo charli rapet korte ingjir atum aphan setame alangliphan kapehai pon ajok suri suri kachoro alam Krishna Rongpi pen ningjepon. Mane kalanglo, ahoklo, la Krishna Rongpi, la neli sopo lo, neli sopo adak vamlo, kalanglo, ahoklo. Alangli Diphu hostel alongsi do. Pen nelitum api apo atum abangke dak Samelangso, Ruva Rongpi arong alongsi do. Tevoiphit setame nelitum la election thurji pu abang alangli nelitum aphan la-an mane nangkachethan lapuson ta ave, seta alangli amethang jongjong aning hanglo. Hala a-ik Chesong Rongpi pu aphrang hala daksi hostel alongsi do, Waisong hostel along, alanglitum banghini chingvaisi lason election thurji pu lason alangtum mathasi, alangtum election thurdunlo. Aphi abangke alanglitum un-an pen bor-i pensi lahai pomo het Krishna Rongpi la GS lo, alangli kethan lahai college along kaprek kaprek a-issue do, lahai kaprek kaprek akesung do, lahai akesung alangli klem ponji dam ponji pusi alang setame ladak chechaklo. Lasi nelitum ahin pen setame aphi abangke lahai akesung alang klemji pulo tangte paklem nang pu la alam pensi laso GS election alangli thurji pulo, nelitum ahin pen setame tangka ave, poisa ave, tangka maha nelitum pidun muvepin. Setame lasi neli along along setame ningjelo, lasi life ke success abangke tangka maha poisa do-o pen le success kali, lasonsi ni. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live. Ingdeng 47 Karbi Youth Festival achetai along pongsi kivut kaparju pen sikai isi hini kachepalongdunji aphan hem penang kachesik Dakiram Singnar tovar ebeng along pen amatsi KYF along paledun longledetlo. Bang hajar ason eta methang jutang jubat katalon along klam along pongsi isi hini chojordun pen ning arong aje chepidun thekji mene pu akemang pen apiso aso aphan che-o tekang bupsi ingdeng 47 KYF katalon along klam along Dakiram Singnar kengkam nangchejorlo. Sitame isi ningduk meme alam abangke alangli tovar ebeng pen along amatsi KYF along klam along nangpaledun longledetlo. Kopi koson pen lone alangliphan bangso atemon langno kephodunlok. Kachinidun atengke kedamtang Thangthang niphai 15 arni, arni kangsam porphai 5 ra achitim malom Lokhijan pu alongsi ihum adampar pen alangli bike kachetong ajoksi kopai kelangno pen alangli bangso pirthe pen che-o tekang nangkoklo. Kachetongvek adampar NL 10 AC 8830 Saijang Moiso Kiling anatthu pensi kapachat thektik pensi kevangbom pusi adung arai kethekdun long arat atum ningje. Apran kedamjui Singnar asangho ahem ke Deopani Lokhiram Singnar arong asor pusi pangthekpon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Nilip constituency kaparlo Tokolangso Forest asai hem along chokamar atum kachedo kapangkre ajok Koilamati angnam arlo athengpi Golaghat alongri anatthu inghuponbomlo. Nilip constituency kaparlo Tokolangso along kedo Forest asai hem along chokamar atum kachedo kapangkre ajok Koilamati angnam arlo kedo ongdung anam keso athengpi rot inghusi Golaghat anatthu ponbomlo. La-anchot ta kali, bangso Forest asai hem pen kachekoinot Tokolangso ME School ahem along ta kedamtang Thangthang 14 aningve habit ingnar ahur todampaksi school ahem arpong phalangno tekanglo. Forest asor kachedo de pen ajok, ei, school hem ta ingnar tuve tongrai. Lasi mane neli abangke lo, neli hem pen cheloving, masi neli abang an chinidetlo. Lasi ako ladak ta neli laso dak biya pini dokok ma neli laso dak along suno pave, lasi, ladak forest asor komantu dong dak pen hem kechedam ne laso abang ta neli chinidetlo. Dak forest office amen pilo. Birta ketokbom apor ahut anke Vomulangso Forest asaikhi atum lapen Bokijan Beat Office asaikhi atum bangso school ahem along kahumri dam avelang pusi chinidun. Asar abang kitu seta neli hem pen tebok muchot. Seta kopuson an ayam chinidetlo, ajo ingnar abang ma school hem tong kangrai. Labangke neli ta todapsi ketheklong athema hem pen helo chot. Todap ketheklong mane todapsi komulongsi vanglo, sar atum pen hai alam chingkilo kopusi department asor kopuson jonai nama, jonaiji ma ba school kortripokho aphan kopuson jonai nangma pu la alam todapsi. Nilip pen Sonjit Kro pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.